السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. قال الله تبارك وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر. صدق الله العظيم. Alhamdulillah. Pertamo kali kito samo-samo syukur kepado Allah Subhanahu Wa Taala dengan lipoh rahmat Allah, dengan kasih saye Allah, kesie belah Allah pado kito, pado pete ataupun bermulae male kito ni, Allah tapih kito, Allah elok kito. Ataupun kito panggil hidayah taufik kepado kito, buleh kito bersamo-samo menuju kepado masjid untuk tunaikan perintah Allah dengan caro yang ditunjuk ajar oleh Nabi kito Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yakni kito buleh semaye berjemaah. Ini maha hargo dio. Nok royak tok leh lah nilai. Jakoh kaki sejakoh tu doh darjat dale jannah. Dan diapunkan satu doso, dibagikan satu kebaike. Ini janji kepado ore-ore yang menuju pado masjid, imarah, makmur. Sapo dio bawo kito? Allah. Sebab kito ni makhluk. Sebut kato makhluk ni, takdok kekuasae gapo, takdok gapo. Makhluk-makhluk ni perkaro keno jadi. Bendo hok keno jadi. Setiap bendo keno jadi ni, ia ado tuke yang menjadi. Yakni Allah sebagai Khalik, kito makhluk. Lepah tu makhluk, takrif dio ni keno tupe Khalik. Makno berhajat pado Khalik. Dio tok leh bagi manfaat, tok leh bagi mudarat, tok leh bagi apo-apo. Takdok gapo satu. Setiap gerak-geri. Sebab tu hari ni jugo Allah Taala bagi kemudahe pado sayo daripado perjalane. Sebenar mari jauh lagi ni, mari Hatyai lagi. Allah bawo belako ni, Allah buat jadi. Dio kato de tok de, de tok de. Tapi semuo takdir daripado Allah, kito tadbir. Tok Nebe, Tok Ime, Tok Kotib, Tok Bila, jawatankuaso semuo ahli kampung. Kito hanyo วางระบบ ni panggil tadbir. Tapi kade-kade tadbir kito ni kalu tok betul ngan takdir Allah, dio tok berlaku. Pengalame sayo ni banyak kali lah. Janji situ, sanggup situ. Dengan tadbir sayo sendiri pun usaho. Tapi tok betul ngan takdir, ado mace-mace masalah. Pun nok royak hok mulo-mulo ni dengan takdir, dengan izin Allah. Dan yang keduo, sayo nok bagi tahu, sayo nok minto izin lah sebab jupo ngan ore-ore lamo sini, tengok ore tuo duk bawoh depe sayo ni. Betul-betul kalu nok pakai kelimoh baye ni tok layok, tok sesuai, tok munasib. Sebab tok pade, lebih kure sayo raso lebih tue-tue lagi di segi pengalame ataupun di segi ilmiah, di segi pengerbene. Banyok-banyok perkaro, mano ore-ore tuo belako. Ore lamo dale kijo, ore gerbe dale kijo. Tapi dale kijo Dakwah ni kito panggil muzakarah. Dan muzakarah ni yo masuk pado diri sayo sendiri berhajat lah. Gapo sajo yang sayo nok muzakarah, sayo sendiri berhajat. Ha, nok taudihan. Tawajuh tue-tue semuo ni wi napok kato sayo berhajat. Baru yo sedak denga sikit, buke mengaja. Dio buke nok aja tue-tue. Muzakarah ni, sayo sendiri berhajat. Kalu baye ni, babul bayan. Tu nok hurai bayange, peterange, hanyo ulama ataupun alim atah-atah kijo ni. Buke semuo ore. Ore yang mahe dan alim dan buat pengerebene cukup lekap. Kalu nok bande situ, tue-tue lebih layok, ore lamo, ore gerebe, ore letih nge agamo. Tapi apabilo muzakarah, kito nok muzakarah supayo perkaro kito nok muzakarah ni supayo masuk dale diri kito, buleh kito buat amal. Kalu bab panda reti, takdok piyo sepenuh. Ulama pun kato begitu, bab agamo ni takdok piyo panda, takdok sapo reti. Ore panda, ore reti, mati belako. Sapo dio? Nabi-nabi, sahabat, paro-paro sahabat radhiyallahu anhum ajma'in. Sebab gapo mereko panda, mereko reti? Sebab jamine daripado Allah. Semuo ulama berani kato, kato dio lah panda reti. Sebab Allah puah hati, Allah redo. Allah kirim sale buat ni, buat kijo agamo. Boke Allah hata Jibril mari, suruh tanyo, puah hati ke dok? พอใจไหม, bahaso dio kato, puah hati ke dok ni perbuate aku atah mu ni? Allah guno sapa taro tu. Ni ore-ore hok pehe sungguh. Sebab gapo mereko itu pehe? Sebab mereko itu belajar. Tolak, kanok, usaho, bersungguh, yang mari situ belako, baru Allah Taala buko. Walladzina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Sayo denga tafsir daripado almarhum tok guru sayo maso duk ngaji Kampung Bukit. Allah akan buko ribu-ribu jale bagi ore buat pengerebene, usaho belajar, bermujahadah, bersungguh, bertukus lumus atah jale Allah ini. Sebab tu kito niat belajar belako, insya-Allah. Tue-tue, sapo sajo yang Allah Taala kehendok nok bagi kebaike, kato Nabi, Allah bagi pehame agamo pado ore tu. Male ni kito nok muzakarah tente perkaro yang maha, perkaro yang baik. Hok Nabi kato baik. Man yuridillahu bihi khairan yufaqqihhu fiddin. Sapo sajo hok Allah nok kehendok nok bagi kebaike. Hok ni hok Nabi cerito. Seseore tu akan dapat kebaike betul-betul, benar-benar perkaro yang baik. Apabilo seore dapat pehe agamo. Sayo royak doh ni sahabat dapat doh. Allah buko pehame betul-betul. Sebab dio tolak, sebab dio belajar, sebab dio usaho. Sebab tu sayo kato kebaike yang ado pado kito hari ni, Allah pilih kito, Allah guno kito duk dale mede belajar, mede tolak doh, sayo yakin ni. Serama ni pakak mari ni, hati tu meme denge tolak, denge berhajat. Tapi banyok lagi lah kito tok pehe, kito tok reti, kito nok buat kijo, kito nok belajar. Pedome hidup kito, pedome belajar, contoh bagi kito ni, duk depe kito, ataupun kito panggil belake hok lepah doh. Ore-ore hok pehe dulu, ore-ore hok dapat jamine, dapat salam, dapat pertolonge, dapat buko pehame daripado Allah, yakni paro sahabat. Sapo yang gerok-geri mereko itu, sapo yang bowok piping pado jale belajar, Imamul Anbiya, Nabi kito Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kito keno rojok kelik situ, sebab dok kecek bendo baik, kito nok pado kebaike. Male ni denge izin, denge taufik hidayah daripado Allah, Allah bowok kito. Lah tapi lebih-lebih lagi hok duk dale jemaah. Hok guno diri, maso, harto. Betul-betul gerebe peroh untuk agamo. Ni satu jale, panggil satu asbab. Hok Allah kato, "Walladzina jahadu fina." Bermujahadah. Bermujahadah di sini, yo kaite denge bi amwalikum wa anfusikum. Apabilo dio guno diri, maso, harto dio ni, kait denge agamo, tuk ore mujahadah nge agamo. Sebab dalil ore dulu hok dapat Allah tukar bagi pehame, hok jahiliyah tukar jadi radiyah denge mujahadah tu, bermujahadah di jale Allah. Kito nok banding tok leh. Kito nok gi wi supo, ingat nah tok supo. Tapi tiru-tiru jale panggil millah. Pengerbene kito ni guno diri, guno maso, guno harto. Peroh betul-betul untuk ad-din, untuk agamo Allah, untuk fi sabilillah. Baru masuk dale janji, Allah akan buko ribu-ribu jale. Allah akan buko pehame. Bab pentadbire, bab ilmiah, bab บริหาร, bab gapo, pergaule สังคม. Imaniyat Allah buko, ibadat Allah buko, muamalat Allah buko, muasyarat Allah buko, akhlak Allah bagi. Hok kato ribu jale nok bile tok leh, ribu-ribu jale buko pehame. Pehe dari segi agamo dok royak ni, patut agamo sayo sebut sani. Imaniyat hok mulo-mulo asah bagi agamo kato Nabi sallallahu alaihi wasallam, au kama qal. Lepah tu masuk dale ibadat. Lepah tu muamalat, lepah tu muasyarat, lepah tu akhlak. Tu agamo kamil. Apabilo sempurno limo perkaro ni, ore ni sempurno. Nok wi sempurno ni, yo duk di pehame Allah Taala buko dio. Sebab tu mulo-mulo sekali hok ore sempurno dulu dapat gapo dio hok Nabi latih. Hok Nabi ajar, bawa mereka itu kepada belajar, mujahadah, talab, yakni iman. Ya ayyuhan nas, qulu la ilaha illallah tuflihu. Wahai manusio, mu ucaplah kalimah la ilaha illallah, mu dapat kejayae. Ni kalimah iman dio panggil. Mulo-mulo Nabi bagi kepado sahabat. Tarik tawajuh. Hok mulo-mulo mujahadah yang ado pado sahabat, juhud. Ore panggil juhdun Nabi. Dio belajar atah kalimah ni, belajar atah ime, belajar ime panggil. Usaho atah ime, belajar ime, muzakarah ime. Seperti mano kito male ni nok belajar ni. Sebab ore hok dapat pehame, ore hok reti, ore hok panda, kito kato mati tu. Dio belajar hok ni dulu. Buke sebut sajo tu belajar doh, tu ibtida, mulo-mulo. Yo lafaz perkatae, lafaz ime tu la ilaha illallah. Tu kalimah ime baru. Tapi nok dapat kesempurnae, nok wi bersih, nok wi cuci tu, yo keno belajar, keno buat latih. Sebab ime ni perkaro hok tok napok tengok. Tapi kalu masuk dale sapo dio, sapo dio sajo yang buleh milik, yo nok tusu tok leh. Kalimah tu meme lah dilafaz baco, tahu selalu doh. Ore ni berime, dio lafaz depe kito kato, "La ilaha illallah." Meme dio berime. Tapi nok tahu kato cuci ke dok ime dio, bersih ke dok, sempurno ke dok, dapat hakikat ke dok lagi, dio akan bertepuh denge ujie-ujie daripado Allah Taala. Dio keno buat pengerbene, dio keno buat, keno mujahadah, keno buat latih. Itulah latih Imamul Anbiya kepado waktu mereko itu, yakni para-para sahabat, 23 tahun buat pengerbene atah iman sajo. Hak ime sajo. Duk latih waktu 23 tahun. Atah baco tu meme tok keno bakar maso. Sebab para sahabat dio Arab. Nabi pun sebar kalimah untuk ore Arab yo. Maso Nabi tu yo duk dale Arab. Takdok tubik luar Arab dok, buke ajam. Pah kalimah iman yo mari denge lafaz bahaso Arab. Hinggo sikit. Dio lepah tange. Kalimah iman ni bahaso Arab. Nabi ajar ore Arab, buke ajam. Ya ayyuhan nas, qulu la ilaha illallah tuflihu. Ore Arab belako. Kalu Ajam, dio keno terjemoh weh. Keno royak makno dio dulu. Bahke caro sebuk tu pun tok betul lagi. Keno betul banyok perkaro. Tapi ore Arab tidok. Dio reti serto makno, serto terjemoh, serto kandok dale tu. Sebab tu ore-ore Arab dulu, kafir Quraisy, dio tok sebuk nge mudoh-mudoh, dio tokse. Seperti mano Abu Talib. Nabi dayo beberapo kali, bahke wak mipi, wak sebuk mipi. Nok wi pok sedaro dio sebuk turuk yo untuk syafaat. Tapi dio tahu kato dale ni yo kandok gapo, dio sebuk la gapo dio dale tu, yo reti. Dio jauh senyak, tokse royak. Sebab dio pehe kandok. Dio sebuk hok ni buke main-main dok. Dio keno tolok habih 360 eko. Dio keno nafi habih kekuasae dio, pangkak, harto, kekuasae, kebolehe, kepandaie, bijaksano. La ilah. Dio panggil la nafi. Takdok. Takdok Tuhe lain, takdok Tuhe lain. Rabb tu. La ilah, ilah. Takdok kuaso. Hok kito kato kuaso hari ni, gapo kuaso? Ado dio kito jayo, ado dio kito sene, ado dio kito buleh buak segalo-galo. Ha tu, ha tu. La ilah. Takdok ilah, takdok. Illallah. Melainke Allah. Sebab tu apabilo ore-ore Arab dulu dio sebuk, dio tanyo Nabi selalu doh. Lepah tu nok wak gapo ni? Tok berani lah lepah pado tu, keno kiro-kiro lah. Dio keno belaja tamboh lah, buke cukuk sekat tu dok. Dio tahu doh kato, hok ni keno tolok habih doh. Nafi kekuasae, nafi kekuate diri sendiri. Ulama kato la ni, supo nge ambik pede besa dale dunio ni. Lepah tu taje. Apabilo sebuk la, akik pede yang besa ini pacung sekeliling alam. Pacung perabih, potong perabih. La ilah, tok kuasonyo. Buke hok kito napok nge mato sajo. Tok kuasonyo Jibril, tok kuasonyo Mikail, tok kuasonyo Israfil, tok kuasonyo alat senjato, tok kuasonyo hukume, tok kuasonyo harto kekayae, tok kuasonyo puok rama. Illallah, pacung habih. Tu nok wi cuci. Kecek hok ime ni kelimoh ime hok mulo-mulo sekali. Nabi latih hok ni 23 tahun sapa bersih. Sayo royak doh kato, apabilo masuk hok ni, dio nok tusuk tok leh. Dio supo ore kayo. Kalu dio kayo mari, dio nok tusuk tok leh kato dio kayo. Dio ado lah dale kehidupe dio tu zahir tubik ore kayo. Pakaie dio brand, rumoh, keduduke, makene, pakaie, harto bendo, kenderae, dio tubik tok samo nge ore miskin. Nok royak kato ambo ni takdok duik, ambo ni miskin. Lah, nah mungkin. Sebab zahiriah dio tu, dio ke tubik. Sebab tu lah banding. Sebab tu lah ime. Seore yang dapak hakikat ime, dio masuk ime dale hati, nok royak kato, ambo tok berime, tok leh. Satu zame, satu kisoh di zame Nabi Musa alaihissalam. Maso tu rajo zalim Fir'aun, laknatullah. Laknatullah alaih. Dio ni mengaku Tuhe. Royak ke rakyak dio semuo suruh perhambo diri denge dio. Tokse wi perhambo denge Allah. Dio kato aku Tuhe, hok Nabi Musa duk dakwah, duk royak kato Allah kuaso, makhluk tok kuaso. La ilaha illallah. Isa ruhullah. Musa kalimullah. Aku kuaso. Kato hidup mati daripado Allah. Aku buleh wak wi hidup. Aku buleh wak wi mati. Dio wak mace mano? Dio ambik ore mari duo ore, dio kato tengok, aku nok wak wi mati hok ni. Tapi denge izin Allah jugo. Dio pacung sore, hok ni ku nok wi hidup, dio kato. Lepah. Bebah mu. Hidup sore, mati sore. Caro tu yo dio buak. Hok kato buak huje. Allah wi turun huje. Dio mitok nge Allah sebenarnyo. Dio mitok nge Allah, teriok. Mitok turun huje, mitok huje. Allah wi huje ke dio. Tu ore pakak beri, pakak mengaku dio tu. Banyok perkaro lah. Kebolehe fisik dio Allah Taala bagi. Kayo dio doh. Tapi kebolehe banyok perkaro Allah Taala lepah dio. Huje pun dio mitok nge Allah jugok. Sayo denga baye nge Maula Tariq Jamil. Maso ore kapung rakyat dio kato mu mitok huje. Tuhe พระเจ้า buleh buat segalo-galo. Huje pun buleh buat. Nak wak gano dio? Lari duk dale bilik dio menusuk, nangih nge Allah Taala. Sebab Firaun ni dio worih denge Nabi Musa. Seoloh kato duk nge Nabi Musa, dio galik hok apo ni? Megoh dio, banggo dio tu denge kayo yo. Asal dio ni, kisoh dio ni duk curi kain kape mayat. Ore mati, dio duk curi jua hok tu. Tapi satu kali dio buat rancange, napok ore mati rama ni, dio gi duk tunggu di kubo, ambik ภาษี, ore mati keno baya ภาษี masuk kubo. Satu ketiko tu, ado menteri jugok mati, ore-ore besa. Takdok le negeri tu hukumat takdok rabuk isi ambik ภาษี ore mati ni. Worih keno baya. Tapi apobilo sapa gi dio duk tunggu keno ภาษี. Dio ni cerdik ni. Bijok pikir dio ni. Ha, tu ore hok pikir, ore tengok, ore bijok, ore tok bijok. Walaupun bendo kok tok molek pun, ore ni kalu gi tuka, gi jadi kok molek, dio bijok. Buleh pikir setaro ni. Ha, tu mulo ambik dio jadi menteri. Jadi pengganti dale istano. Akhir dio tu jadi rajo. Mewoh dio, ko kayo, ko kayo tu banggo lah, besa diri dio lah. Sapa kato peretoh habih sujud pado dio. Nabi Musa dakwah manusio kepado Allah. Dio dakwah manusio kepado diri dio. Lepah tu keno buat wi buleh lah. Nabi Musa alaihissalam ado mukjizat Allah Taala bagi. Dio tak dok gapo kali. Ado kekayae, ado puok rama, ado istano, ado hukumat tu yo lah. Tapi sengajo Allah nok wi ke dio banggo dio tu, dio bunuh ore. Ore tok ikut sapa, pengikut dio rama. Nabi Musa dakwah denge kudrat apo ni, denge mukjizat. Akhir sekali dale istano, sayo nok kato ore berime nok tusuk tok leh. Sapo dio berime dio pacung. Tapi ado sore duk dale istano Firaun ni berime denge Allah. Tapi tusuk. Tok sewi tahu lah, sore hambo. Hambo tino, tengok Allah Taala ambik kait, tengok ore tino katik ni. Kalu ambik ore jate tak dok pelik, ore jate ni ore tengok atau kekuate ado. Tapi Allah nok wi pehe lagi, kato ime ni. Walaupun ore tino, dio buleh jago. Hambo pulok tu tak dok kuaso gapo, hambo ni duk dale istano. Dio berime denge Nabi Musa, denge Allah. Akhir sekali, jadi telucuk kecek pe dio tubik latoh kato Allah. Terkejut, ore dio terkejut, dio latoh tubik bendo hok dale. Akhir sekali sore hambo ni belafaz tubik namo Allah. Ore denga belako kato, berime denge Tuhe Nabi Musa ni. Nok wak macam mano dio? Lapore kepado Firaun. Firaun panggil, oyak ke aska panggil. Denga kato mu bertuhe denge Tuhe Nabi Musa. Benar. Kecek benar lah. Sebab ore berime, dio tok kecek pelawok. Sebenarnyo ulama kato untuk jago nyawo, buleh lagi pelawok tobak semula. Tapi dok. Ore tino ni royak benar. Tahu doh kato mati. Lepah tu buke dio sore, ore tino ni ado anok duo ore. Hok dukung doh sore, hok buleh jale doh sore. Firaun wak macam mano dio ni ime. Nok ukur nge sayo dan kito semuo tu. Kito keno kecek hal ni, kito keno bice, kito keno usaho, kito keno kiro. Sebab hok ni nok tupe dunio akhirat. Kejayae manusio hanyo denge ime. Ambik aska dio pase kawoh. Kawoh depe masuk ke minyok panah. Kawoh besa lah. Masuk pade ore duk dale tu. Panah tengoh duk gelegok. Ambik anok duk berdiri, ambik dio ore tino duk berdiri. Firaun kato gano? Mung tukar kelimoh. Mung nafi kelimoh ni. Hok Nabi Musa duk ajar, mung bertuhe nge aku, mung selamak, anok mung selamak. Sebenarnyo ulama kato maso tu, yo patoh selamak dio. Nabi Firaun nok bertuhe nge dio, yo. Lepah tu yo tobak semulo buleh. Tapi ni ime. Hok nok tusuk tok leh. Tahu-tahu doh kacau tusuk apo, nok tipu apo lagi. Tapi buke mudoh nah. Ore tino ni. Lepah tu hok sedih lagi, hok hebak lagi, yo kaite nge anok. Firaun kato gapo? Kalu mung tukar, mung berime, bertuhe nge aku, anok mung selamak. Mung selamak. Tapi kalu mung masih duk tekun denge Tuhe Nabi Musa, denge Allah, hok mulo-mulo anok mung hok duk diri. Anok tu, ore takdok anok tok tahu. Ore ado anok napok gambar. Tukar nge nyawo anok, sapo buleh tukar? Takdok. Ambik lah nok ambik gapo. Takdok ore tukar nge nyawo anok, tapi ime yang ado pado sore tino yang lemoh lembuk. Askar pege kaki gatung depe kawoh, duk gelepah. Firaun kato, mung ปฏิเสธ, mung tolok hok tu, bertuhe nge aku kato, yo, aku turuk mung. Selamak. Tapi dio kato gapo? Firaun, mung nok wak gapo mung wak. Sebab agamo ni buke hok sebenar, mung pelesu. Agamo Nabi Musa adolah hak. Ni ime tu. Ni ime. Akhir kali, askar lepah depe mato, telucuk. Budok kecik. Ore tino tu ni, takdok banding ore jate. Tekunnyo, tegaknyo, kerah hati dio. Masuk dale minyok yang panah. Musik bertepik sepatoh yo. Anok dio bertepik dale kawoh. Ma, sabar. Allah Taala buko lah. Keimane atah ore gerebe, atah ore yakin, atah ore cari kebenare, dio buke kesusahe lah. Situ Allah Taala buko doh. Anok kecik royak kato, "Ma, sabar." Masuk dale telingo, air mato setitik tok tubik. Firaun tengok ke dio. Sore lagi hok atah dukung, hok ni lebih kasih lagi. Hok tok panda kecek gapo ni. Hok duk menyusu rapak nge dado, duk peluk nge dado hari-hari ni. Firaun kato, hok ni selamak, mung tukar. Allah, Firaun wi okak lagi dio. Tapi ime yang ado dale hati sore wanito. Ni ime hok sayo royak kato nok tusuk tok leh. Ime. Bendo hok tok napok tengok. Tapi dio ado, nok tukar nge gapo tok leh, nok banding tok leh, nok tusuk tok leh. Akhir sekali askar setok mari gatung depe kawoh. Selamak, mung tukar kelimoh. Firaun, mung nok wak gapo wak. Nabi Musa hak, kamu pelesu. Yang keduo lepah turun dale kawoh. Pum. Hok tok leh kecek ni Allah buko jugo. Ma, sabar. Tok lamo laung, tok lamo lagi kito akan bersamo. Napok roh keluar. Dengar suaro kato, "Sabar, kito akan bersamo." Ko tamboh duo kali gando, keyakine dio ko tamboh. Ore berime ingak deh, kesusahe buke Allah nok wak nyanyo doh. Gambar ni napok nyanyo. Tapi tamboh keimane yang ado pado ibu. Ado pado sore yang berime. Nok tusuk tok leh, maksud sayo nok royak hok tu yo, nok tusuk tok leh. Hari ni supo tu jugo ore berime. Yo tok tukar. Kalu betul-betul ime denge Allah, yo tok tukar nge bendo. Hok ni anok dale dunio, anok nge mok lah. Hok Allah wak banding kekasih dio buke banding denge sore penego kasih pado harto, sore kayo kasih pado harto, sore hukumat kasih pado pemerintah. Dak, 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 sebab hok tu buke. Dale dunio ni kasih hok tinggi sekali, kasih ibu kepado anok. Tapi denge ime, yo jauh lagi. Sebalik jauh tu Allah Taala tok mesio-sio lagi. Allah tamboh keyakine, ko manih. Firaun wi maso lagi yang ketigo, mung jugo selamak. Hok ni tok selamak doh, mung selamak, okak ado lagi. Firaun, mung nok wak gapo wak. Tok tukar. Askar pege. Kato kalu, ha, mung nok tukar kelimoh? Okey. Aku nok mitok sekaro. Mung nok mitok gapo? Lepah pado aku mati dale kawoh ni, aku nok mitok so. Tule aku dan anok-anok aku duo ore, jange becek, jange becek lah. Mitok sipe sekali, taro tu yo ore berime. Mitok tule anok dio, tule dio supayo kambuh sekali. Firaun kato tak apo. Akhir sekali dio jugo dilepa masuk dale kawoh. Duo beranok ni, tigo ngan mok ni, masuk dale tu. Hancur tinggal tubik tule, pecak ngan isi. Itulah Fir'aun cabut ambik sipe. Di mano ni kisoh dio? Palestin. 2000 tahun lepah pado tu pulo, Nabi sallallahu alaihi wasallam hijroh denge Jibril, ore panggil Isra Mi'raj. Maso Mi'raj ni di Palestin. Maso berakak tulah Nabi kato, "Jibril, aku bau syurgo ni. Sebenar nu syurgo nu dekak ngan arasy nu." Sebab tujuh lapih syurgo, Nabi kato tujuh lapih tu Jannatul Firdaus duk atah sekali, atah pado Firdaus arasy. Perabung Jannatul Firdaus adolah arasy Ilahi. Geno baru naik ke bumi bau syurgo ni. Jibril kato, "Muhammad, 2000 tahun dulu, bawoh ni ado tepak sipe tule hambo Fir'aun denge anok dio. Bau syurgo doh." Ni ime, tuan-tuan. Dio tak tukar denge apo-apo pun. Denge anok pun dio tak tukar lagi. Tu ime yang masuk sungguh. Sebab tu hari ni tuan-tuan deh, sayo nok kecek hak ime. Sebab tok guru sayo pese lemoh hok mano keno kecek waktu. Tapi ado hal nok muzakarah. Umat akhir zame sayo jugo, ime ado naik turun. Bah hok takut sekali hok Nabi kato, pagi berime, pete jadi kufur. Sebab ime ni, ime hok duk kecek. Hok ni hok Allah peretoh, ya ayyuhallazina amanu aminu ni. Suruh usaho ime. Hok ni hok Nabi wak majlih ime di masjid, di rumoh, di keda, di pasa, jupo ko jale, le kebun, le pasa. Mano-mano. Sahabat-sahabat semuo wak majlih ime ni. Yo bahayo. Hok naik turun tu buleh kiro lagi, hok cabut tu. Nilah tahrikul iman, hok dale kijo kito duk usaho lah ni. Hok kito panggil jemaah dakwah tabligh. Tapi sebenar ini tahrikul iman. Besar ni. Kito duk gerok ime, duk harokat ime. Sebab perkaro ini maha, perkaro ini hargo. Tak dok ore berime bilo dunio hok kito duk saye ni tak paka doh. Tak soh kato dunio, tujuh lapih langit, tujuh lapih bumi, Allah peracuh habih. Bule hok tak biaso sebe, cahayo matohari hok duk bagi sepo tu lo yo, berapo tahun kito beranok dale dunio duk bagi. Tu cahayo matohari yang Allah Taala bagi kepado ore berime. Cahayo bule yang Allah Taala bagi pado berime. Nizam dunio Allah pusing kerano ore berime. Sebab gapo kato Nabi sallallahu alaihi wasallam, tak dok ore berime bilo dunio nok maju, ore kayo, ore kede be, ore nok milik dunio, gapo sajo pun, hari tu tak paka doh. Allah Taala kato, "Kullu man 'alaiha fan." Fana semuo, fana hancur belako. Langit, bumi, bule, bite, segalo-galo makhluk, bendo hok keno jadi. Allah khalik, Allah cipto, Allah yang kontrol. Allah nok peracuh bilo? Hari mano habih ore berime dale dunio. Ni duk kacau royak nok wi napok hargo tu, hargo. Hari ni duk mano ime tu? Maujud ke matlub? Maujud seperti kito ni. Semulo jadi, lahir daripado wilayoh ore berime, lahir daripado kapung ore berime, lahir daripado keluargo ore berime, lahir daripado perut ibu ore berime, kito baru ore berime. Tapi ime ni ime maujud. Kalu kito tak buat mujahadah, tak buat usaho, tak buat latih, ime ni hok Nabi kato al-iman yazid wa yanqus, ataupun ime hok cabut ni, ime hok keluar masuk ni. Sahabat dio dapat iman matlub sebab dio bermujahadah, dio latih, dio belajar, dio usaho. Sapo wak mede wi dio? Nabi sallallahu alaihi wasallam latih. Sebab tu hari ni tuan-tuan, mede kito ni setiap ore berime. Wahai ore berime semuo, tugah tahrikul iman, setiap ore beriman keno bawo. Setiap ore beriman keno tekun, keno pikul, keno usaho. Keno bawo. Sebab tu Syekh Ilyas tok namo tu keno pado tepak doh tu. Aku tak panggil dakwah. Dio panggil dakwah ore takut. So kato ko ore kito tak berani. Berdakwah, nok dakwah buku gapo? Dakwah-dakwah ni Nabi sahabat. Ha, meme kito keno tiru. Kito duk belajar kijo Nabi, nok tiru Nabi, tiru sahabat. Kan sayo royak sakni nok tiru sahabat kan. Tiru sahabat, gapo sahabat buat? Gapo Nabi buat? Ya ayuhan nas, qulu la ilaha illallah. Ad'u ilallah. Tu dakwah. Sahabat bawo hok ni, gi di Cino, gi di Urdun, gi di Jordan, gi di Yaman, gi di mano-mano tak bertabur dale dunio ni. Bawo hok ni. Ya ayuhan nas, qulu la ilaha illallah. Tu dakwah. Tapi buke sekat tu sajo, buke cukup sekat tu sajo. Ado lagi belake. Kunu mislana. Kunu mislana. Jadi supo aku duk jadi deh. Ucak kelimoh mu jayo. Buke ucak kelimoh sajo. Mu tiru aku, sahabat kato. Tiru gapo? Imaniyat, yakin tiru aku lah. Ibadat tiru aku lah. Muamalat tiru aku lah. Muasyarat tiru aku lah. Akhlak tiru aku. Kunu mislana, mislana. Ni ore dakwah. Sebab tu hari ni kito kalu tok kelimoh tu, kalu berani lagi ko, ado roh lah. Sebab tu jadi takut, kito pun tok berani. Lepas tu ore jadi takut. Tulah kecek peh hari ni mari mace-mace nok dakwah apo tok reti, jahil, tok panda. Kelimoh tu tinggi. Pas silak kito perbuate, semuo ore tengok, semuo ore kato, semuo ore fatwa, semuo ore pakat hukum. Sebab dakwah. Kalu kito panggil tahrikul iman, pakat-pakat gerok ime, pakat-pakat harakat ime, pade nge dio, baru tok panda dio, baru duk gerok ime baru. Kito tengok ore jemaoh tahrikul iman, peling, misal tok keno denge usul. Pade nge dio, dio duk belajar. Pas ore nok mari pun, oh, duk gerok, pakat gerok. Aku cek diri lah. Kalu sebut kato dakwah, ni hikmat kecek peh Maulana Ilyas. Syekh Ilyas, hikmat hok dio bagi buleh pakai sapa sekare. Tengok dio kecek dulu lah, 90 tahun lepah. Kalu ku nok tok gerok kening, jemaoh tabligh ore duk panggil dakwah-dakwah ni, tahrikul iman, harakat. Baru kito tok raso bimbe, aku perlu. Ore dengar jugo, oh, aku jugo tok sepeno mano. Kalu dakwah, kade-kade sayo, seperti sayo kecek awal tadi, tok sesuai, kamu mari tengok nok dakwah apo dio sendiri tu, berapo hari baru. Ado gapo lah diri dio nok dakwah aku. Dio tok leh terimo lalu doh, supo sayo nok dakwah lah. Tapi sayo tahrikul iman. Harakat ime kito, pakat nok gerok, mace mano kito? Nok wi sapa matlamat hok kato hakikat ime. Syekh Zakaria tulih dale kitab dio, ime sajo ni cabe banyok. 70 cabe lebih. 金刚萨卡沙，iman ki shakh, bahaso Urdu. Cabe nge ime. La ilaha illallah kelimoh ime. Muhammadur Rasulullah tu caro ime. Kalu berime takdok caro Nabi, takdok Muhammadur Rasulullah, tok sebena ime. Caro takdok, yo ado cabe caro dio. Semaye tu gambar ore berime, hadis Muslim, riwayat Muslim. Kato Nabi, perbezae farak ore berime nge tok berime, tengok di semaye. Kalu dio tok semaye, yo ado kelimoh, yo buke ore berime. Yo gambar keno tubik ore berime ni, caro hidup dio keno tubik. Lepah tu perjalane, kito hidup ni ado jale kito. Jale manusio ni atah dunio ado duo, jale kane nge jale kiri. Jale kane ikut kehendok Allah, kehendok Rasul. Jale kiri ikut hawo nafsu syaitan. Pas kito ore berime nok jale ke mano? Ore berime keno ikut kehendok Allah, kehendok Rasul. Sebab tu ore berime keno belajar. Keno ambik tahu, gapo ko kehendok Allah, gapo ko kehendok Rasul. Buke ikut raso kito nok buat. Dale rumoh tanggo, yo ado kehendok kito. Lepah tu so lagi ado kehendok Allah, kehendok Rasul, hok Nabi ajar. Dale pemeretoh, hukumat, yo ado kehendok kito. Hukumat buke tok saloh, yo ado caro Nabi. Ado kehendok Allah dale hukumat, dale รัฐบาล. Kehendok Allah nok gapo dale pentadbire. Kehendok kito nok kok mano? Hari ni kito bawok kok mano? Bawok pemeretoh keluargo gi kok mano, bawok pemeretoh negaro gi kok mano. Dale perniagoe, ado kehendok Allah dale tu. Sebab perkatae Imam Ghazali, perniagoe satu ibadat. Tijarat ni satu ibadat. Ibadat yo ado kehendok Allah, kehendok Rasul dale tu. Kalu meniago kito ikut kehendok Allah, kehendok Rasul, jadi ibadat. Kalu pentadbire kito ikut kehendok Allah, kehendok Rasul, jadi ibadat. Kalu kito menikoh kawin duduk nge keluargo ikut kehendok Allah, kehendok Rasul, jadi agamo ibadat. Kalu ikut kehendok nafsu dan syaitan, kito tok sebena ime. Sebab tu perjalane ore berime keno ikut kehendok Allah, kehendok Rasul. Kalu ikut hawo nafsu buke ore berime. Ha ni sayo kato tok sepeno lagi sayo ni. Nok ngaku kato dakwah tok leh, ni muzakarah sayo tok sepeno lagi ni. Keno belajar belako, wahai ore beriman. Berimelah. Pertamo belajar ime, belajar semaye, belajar sunnah Nabi, belajar hukum hakam, belajar kehendok Allah, kehendok Rasul. Sebab tu ilmu yang sebenar, Setiap ore nok wi pehe kehendok Allah, kehendok Rasul. Belajar wi pehe. Kalu belajar tahu, kito tahu banyok hari ni. Tahu kato denge anok kito keno tadbir kok mano, denge isteri kito nok bawo ke arah mano. Kade kito pakai nafsu, kito tok pakai kehendok Allah, kito pakai kehendok kito. Kito tahu. Hukumat, kito tahu kehendok Allah, kito tahu kehendok Rasul. Kalu kito bawo kepado nafsu, makno kito tok pakai kehendok Allah. Kito tahu, kito tok pakai, tok pehe. Dale jual beli, tijarat, dale perniagae, kito tahu hukum Allah, kito tahu caro Nabi. Ni nok royak tebak ore tahu, sayo tahu. Tapi kalu meniago, dale jual beli, dale apo ni, muamalah jual beli ikut kehendok kito, tipu sikit tak apo kali. Tusuk ke aib pe sikit tak apo. Tusuk aib dale jual beli kito tu. Bahaung sekali tak apo, sekali ni labo tok leh, rugi teruk kalu tok bahaung. Tu kehendok kito, ore panggil kehendok diri. Ore ni tok sebena ime. Buke kalu tamboh, gi kok bahaung, gi kok penipu, gi kok khianat, gi kok khianat amanah. Oh, ni sudoh. Sebab sahabat tanyo, "Ya Rasulullah, ore berime," ha, ni kait denge ime. Ore berime zina ado dok? Buleh ado dok? Ado, buleh. हो सकता है, mungkin. Ore berime curi, ado dok? Ado, ado. Ore berime kecek bahaung ado dok? Nabi kato, "La." Namungkin, tok leh jadi. Sebab ime nge bahaung tok leh duk sekali. Setengoh ulama kato kalu yo mati tengoh-tengoh yo duk bahaung tu, ore ni cabut ime. Ime tok duk sekali nge ore bahaung. Pelawok. Ha, ni keno tahu ni. Kehendok Allah, kehendok Rasul, kehendok nafsu. Duo, kane kiri. Kane jannat, kiri jahannam. Lagu Quran sebut gitu. Kane iman dan kehendok Allah, kehendok Rasul. Kiri nafsu dan syaitan. Hari ni kito dan umat gi ke arah mano? Hok ni hok kito keno belajar. Belajar sapa pehe kehendok Allah, kehendok Rasul. Belajar ni jale ni, perjale ni ore berime. Ni cabe duk sebut ni cabe ime. สาขา กิ่งก้าน สาขา. Belajar kelimo. Belajar apo ni? Caro ime, caro ore berime. Muhammadur Rasulullah. Wi tubik gambar ore berime. Jago semaye. Berjale wi betul ore berime ikut kehendok Allah, kehendok Rasul. Keno menuntut ilmu. Keno bercahayokan ime dio tu. Ore berime ni ado cahayo, ado nur. Gapo? Hati dio tu takluk nge Allah Taala. Tok leh ralik, tok leh lalai nge Allah. Imam Ghazali jugo kato zikir satu ibadat. 10 ibadat baru sepenuh ibadat hok Allah royak buat manusio ni, "وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون." Tok lain tok buke jin dan manusio Allah Taala buat untuk ibadat. Mufassirin tafsir tulih, "أي ليعرفون," keno kenal Allah. Ibadat gapo? 10 perkaro. Semaye, poso, zakat, haji, zikir, baco Quran, meniago, pasal sebut ni doh, lakoh. Meniago, dakwah. Ni duk belajar dakwah. Tahrikul iman nok gi pado dakwah. Gerakkan ime dulu, supayo Nabi gerakkan sahabat, hantar sahabat gi di Cino, apo, hantar sahabat gi di Yaman, gi di Urdun untuk dakwah. Dakwah ni ibadat untuk umat akhir zaman. Sembilan, jago hok jire. Hok jire ni ibadat jugo. Yo keno belajar belako ni tue-tue ni. Belajar dale ni, dale ni sifat ni ado dale ni. Yang ke-10, ittiba sunnah. Turut sunnah Nabi. Deh, belajar wi pehe ni, ibadat kito hari ni kehendok Allah, kehendok Rasul. Hati kito keno takluk nge Allah supayo nok masuk dale ibadat kito. Sebab kalu hati kito takdok zikir, ibadat kito semuo kosong. Hadis Imam Bukhari mulo-mulo sekali. إنما الأعمال بالنيات. Amale kito hari ni wak gapo duk di niat. Sayo royak doh ni, meniago pun niat betul. Pemeretoh pun niat betul. Menikoh pun niat betul. Sunnah Nabi ni kalu niat tok betul jadi punoh. Nikoh sunnah Nabi. Tapi banyok ore niat punoh. Meniago jadi ibadat, tapi niat tok betul jadi khianat. Tipu khianat, sebenar duk dale ibadat tu. Ado iklan di pade mahsyar nanti bagi ore meniago masuk syurgo tanpo hisab. Puok nego duk tunggu. Puok syahid, puok nu, puok ulama, alim, puok mano agamo lah. Ahli Quran, hafiz, qori, fil jannah. Ado jugo. Sekare la ni puok menego duk mano? Sebab tu Imam Ghazali sebut, ado sebut, menego satu ibadat untuk umat. Tapi nok betul tu lah. Kehendak Allah, kehendak Rasul ke kehendak kito? Kehendak Allah jago zakat, kehendak Allah jange kecek bohong, kehendak Rasul jange penipu, jange khianat dale menego. Kehendak nafsu, nok labo, nok kayo, hare pun tak apo, penipu pun tak apo. Hok ni sudah. Punoh pete lagi ime, tak sebena ime selalu dah. Zikir ni untuk gapo? Untuk ingat. Latih hati kito ingat kepado Allah. Dale pentadbire, dale hukumat, dale kerajae, dale menego, dale nikoh kawin, dale rumoh tanggo, dale kampung, gapo sajo. Bahke dale semaye kalu tak zikir Tuhe tak terimo. Poso tak zikir, hok ni hok Imam Syafi'i ni, innamal a'malu binniyat, ambek hok ni. Ambek air semaye tak soh, tak ado zikir. Dio pun zikir tu ingat Tuhe. Zikrillah, ingat kepado Allah. Bahaso Melayu kito ingat. Ingat Tuhe tek weh. Zikir doh tu. Kalu ore tuo kato ingat Tuhe tek, nok wak gapo-gapo ni, berzikir. Kito pakai lafaz zikir ni takut kito tak pehe. Kade-kade panggil zikir, ha, keno doa sebeh lalu nok zikir. Ha, buke. Nok doa sebeh dulu nok zikir. Kade-kade kito sepik, sebut kato zikir, subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah. Hok tu lafaz, alfaz. Zikrillah ataupun zikrullah yang mari sini. Lepas tu sini nak wi ingat lah. Kato Maulana Ilyas, ore zikir mulut ni. Zikir duk di mulut, wak sebeh musing mulut yo. Subhanallah, alhamdulillah, wala ilaha illallah, Allahu akbar. Buke yo ko rapat ngan Tuhe, yo ko jauh, ko jauh, ko jauh. Kalu hati lalai, mulut gerak namo Tuhe, ore ni buke kato ko rapat, dio ko lalai, ko jauh. Keno wak sebeh duk musing, dio ni duk nipu ore lagi. Ha ni dah ni zikir mulut ore panggil. Wak sebeh duk tange, mulut duk ngak-ngak, sebut namo Tuhe, subhanallah, mato lilak-lilak, cero tu hati tak tawajuh. Ingat nah, buke lare tak seh wi zikir, tak seh wi sebeh. Kalu sekadar duk di mulut, ore ni ko jauh, ko jauh. Hok ni doh wak sebeh duk tange sekalipun, mulut kato Allah sekalipun, yo buleh tipu ore lagi. Sebab yo ko jauh ngan Tuhe, yo tak ingat ke Tuhe. Yo nok labo dale perniagae, nok sene atah ke dunio sajo, nok mewoh, nok bendo kebendae dale depe hok napok mato. Hati dio terlupo kepado Allah. Zikir besar tu, hok Syekh Ilyas tok dale sene sifat ni. Tok seh wi kito lalai. Dale semaye, dale poso, dale haji, dale zakat. Dak ke haji mabrur hok dek kecek deh. Niat sikit yo. Dengar tok ore wak bangune baru weh. Tahun ni gi haji, raso nok tera weh. Hotel je, hotel gapo, tera. Gi nok tera hotel, gi nok tera makane baru, demo kato nu. Saing hok kelik nok royak tu makane sedak, hok menu baru hok Arab. Nok gi make kambing baka di Arab. Haji dio tak mabrur dah. Tu zikir. Betul niat molek, nok keluar zakat, nok semaye, nok poso, nok wak haji, hati tu takluk dengan Allah. Hok ni hok Syekh Ilyas tulih dale ne sifat, suruh kito latih setiap hari ni. Lalai dak leh. Selawat so yo. Hok tak tawajuh pun tak apo. Tak khusyuk tak apo selawat. Asal gerak mulut, ya Allahumma salli ala Muhammad. Selalu dah Allah Taala selawat, malaikat selawat, rahmat turun pado ore selawat. Zikir dak leh. Selawat gerak mulut apo dah. Tapi zikir serto dengan hati. Hok ni kito nok belajar ni. Cahayo ime duk di zikir. Seperno ime, ni cabe ime sayo duk kecek male ni. Nok seperno ime kito, hati keno ado taklukat dengan samo saudaro. Hubungan hablum minallah wa hablum minan nas. Ado ikat ngan manusio, ngan Allah, hati gak jange putuh ngan manusio. Samo saudaro jange putuh tu. Sebab seperno ime kito ni kait ngan manusio. Hok ni kijo dakwah duk gerak tu ni. Semaye seperno, poso seperno, zakat seperno, haji seperno, bab taklukat ngan manusio tak seperno, tolok habih akhirat esok. Sebab Nabi kato, "La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi." Dan Nabi kato tak berime nok gi duk mano kito. Semaye nok sakut ngan gapo? Ime ni lah nok bowok anok koci dio. Segalo ibadat. Pah dio tak seperno ime, Allah tak beli. Sebab tu, tuan-tuan, kasih saye sesamo kito. Kasih saye samo saudaro. Kasih saye ngan keluargo. Kasih saye ngan jire. Ibadat tu, ibadat tu. Kasih saye tu ime, padu ke jire tu ibadat. Sebab tu sempurno ime seseore kamu apabilo ado kasih saye antaro satu samo lain. Mano caro tuan-tuan kito nok buat ni? Kalu dok lok, tak belajar, tak bermujahadah, tak kace, tak usaho, tok mari mudoh-mudoh. Bendo semuo belajar. Sahabat belajar. Sayo oyak doh, sapo jadi guru pado sahabat? Imamul Anbiya Muhammad Mustafa Ahmad Mujtaba. Nabi bawok sahabat tu latih. Buke sempurno sekaligus sahabat, 23 tahun. Maso Saidina Umar duk meretoh tu ado lagi sahabat duk minum arok. Tapi kasih saye Saidina Umar ni jago, jago. Mulo silap jugok Saidina Umar silap. Duk tadbir wilayah negeri dio tu, telajok bimbe umat takut jadi rosak. Jadi masuk dale cari keburuke. Duk berjale jago keselamate, tapi napok pelito duk ceroh satu rumoh sahabat, sayo tak ingat namo. Hayatus Sahabat ado Syekh Yusuf tulih. Hadrat Maulana, apo ni, Khalifah Umar bin Khattab. Napok duk ceroh, lepah tu gi ngita tengok. Duk minum weh. Pakai lopak selalu. Prop masuk dale rumoh, gak pege. Mung duk kaya. Mung minum arok. Mung tak tahu ke hare. Dio ni pun yo ado khabar. Tang setik ado lagi. Panggil setik yo ado. Pah, paling pege Umar. Mung saloh jugok wahai Umar. Pah, Umar, apabilo ore ni, ore kaya ni, ore minum arok ni. Hare arok. Maso Umar jadi khalifah. Mung jugok saloh. Aku saloh nge Tuhe so yo. Tapi mung tigo. Umar senyap. Satu, mung cari keburuke saudaro Muslim. Cari buruk ke ore, duk cari ke rumoh ore. Duo, mung masuk dale rumoh tak mitok izin. Masuk apo rumoh ore? Buke duk sede, duk tusuk tu dale rumoh dio, mung masuk apo? Seolah kato pege. Yang ketigo, mung tak bagi sale. Umar dengar hok tu, ambik kain subek, ado sahabat sore lagi duk luar. Gu dio mari. Kikir kain subek. Teriok. Takut tubik soro derah. Jadi mengisok tu, seduk. Tubik. Dio ni pun jadi deh. Selamat dio. Tapi sesal. Sudoh aku. 80 hote ke. Umar keno royak ke ore. Dio tobat selalu male tu. Nok royak deh. Kesilape ado, pemimpin pun ado, rakyat kapung pun ado, maso Nabi ni. Sempurno tak mari sekaligus. Tapi denge kasih saye, dio buat denge kasih saye tu, sengajo cerito ni nok jadi taklimi umat. Hayatus Sahabah ni pedome hidup umat akhir zame. Sapa kiamat. Dio ni pun tak berani masuk dekat, Umar pun tak panggil, lepah pado tu tak ado kato gitu. Duo ore mari cerak dio kato, dio ni kaya minum. Mungkin turut mari masuk istano, tak masuk mari kensa lah, mudoh kato dio rajo khalifah. Dok, demo ni pun tak masuk dekat, lamo. Banyok hari, duk mai jauh-jauh hari tu pun. Jadi berdebat, jadi berjupo sekali. Umar pun tengoh duk tarik ore ramai. Dio gi mari lalu duk jauh-jauh, sini masuk dekat. Umar napok dio. Umar tengok, Umar mari, panggil mari, mari sini, mari sini. Dio duk jauh. Kato, sudoh aku. Hari ni pecoh rusio. Umar panggil duk dekat nge dio. Umar tet telingo sah. Mari sini. Umar bisik. Umar bisik kato gapo nge ore ni, ore minum arok dulu. Jok hari tu, hok aku tengok mung minum. Sapa hari ni aku tak biaso cerito pado sapo pun. Aku senyap, tak biaso royak ko ore. Dio duk takut Umar buko rusio. Dio tu pun dengar kato gitu, alhamdulillah, mujur. Dio kato, Umar, aku nok cerito jugok. Lepah pado hari tu, mu tengok aku minum, mu igat aku. Jok hari tu, sapa hari ni, setitik pun aku tak biaso minum arok. Alhamdulillah. Denge kasih saye, pakat pikir buat baik belako, hok ni tak buko keburuke ore, hok ni pun tobat doh, dapat kebaike belako. Allah kene ore tusuk keburuke ore. Allah tak kene ore buko keburuke ore. Sapo buko keburuke ore atah dunio ni, Allah akan buko keburuke dio jugok hinggo atah dunio ni pun dio malu, akhirat depe ore ramai di pade mahsyar Allah buko jugok. Sapo dio tusuk keburuke saudaro Muslim, selimuk, tutup. Ore ni Allah tusuk keburuke dio atah dunio dan jugok di akhirat nanti. Sebab tu, kito ado keburuke belako. Takdok, tak biaso saloh langsung. Manusio ni bako saloh. Kalu sayo, kalu Allah buko ke aib pe jok di ado akil baligh sapa hari ni, tak keno gi mano doh. Ni buke akhirat lagi, tah dunio. Hok tu Nabi kato akhirat dio malu rutuh muko. Naik kelik semulo rutuh. Muko tah dunio ni kade-kade kito cero, raso pucak meroh, nok tok muko tak keno. Cero. Akhirat esok depe ore rama manusio semuo Allah akan buko. Sapo? Ore buko keburuke ore. Sebab tu hari ni deh, kasih saye ni dio panggil suci ime, apo ni, kesempurnae ime, kamil. Tando kasih ni, kebaike kito keno bagi, kejahate kito keno sekat, keburuke kito keno tusuk selimut. Hajat kepado kebaike, kito keno usaho sekat-sekat. Ni tando kasih ibu pado anok, suami pado isteri. Gambar tu, bini kito dok ke kito nok buko rahsio keburuke. Suami kito dok ke kito nok buko. Anok kito dok ke kito nok uci. Ore kapong duk ngepek belako setiap kapong, anok piyo ni. Masuk telingo kito, kito raso gini. Tok Ebe mai mengadu kok, Pak Cik. Anok tu eh. Lari-lari tu eh. Napok telajok. Raso gano, raso gano. Mari nok murih ha, Tok Ebe. Awak anok kito, anok dio. Bendo tak molek pun kito sokong, kito ปกป้อง ore panggil. Ni kasih saye ore panggil. Sebab tu sayo duk banding ngan ibu ngan ayoh ni, yo bab dale dunio ni kasih hok sungguh hok ni. Hok lain kasih pelesu, kalu ลูกพี่ ngan ลูกน้อง, anok tange. Yo tekoh buleh tupe yo. Tekoh make sedap pero molek ni ลูกพี่ kito, ni ลูกพี่ kito. Leh tinggal ลูกพี่ kito. Boh habih ประโยชน์, ore panggil ผลประโยชน์ tak dok. Nok tupe tak leh lah. Sengge jauh lah, gantung ลูกพี่ lain pulo. Kasih, kasih, kasih. Napok jatuh jiho doh yo ni. Napok tak leh gi doh ni. Gantung ngan ลูกพี่ lain pulo. Ni dunio. Kasih saye hok sebenar ibu ngan anok tu tidaklah tak banding kasih kepado hambo. Sebab tu hari ni, sapo jago bab kasih saye ni? Ore ni sebenar ni. Ngan sedaro ni kasih saye, ngan jire kasih saye, ngan saing, ngan sapo sajo. Kalu pemimpin ngan rakyat, kalu sekapong ngan jire, kalu isteri suami, kalu ibu bapok ngan anok, mano tando dio? Bagi agamo. Selamatkan dio daripado bendo-bendo tak baik. Inilah kerjo dakwah duk ajar latih ni tue-tue. Sebab caro Nabi jugo, Nabi ajar nok dok, ku nok royak. Sahabat takut apabilo sebut tak sempurno ime ni. Nabi tanyo nok dok, nok wi sempurno, nok wi ime kamu sempurno. Caro nok wi timbul kasih saye ni. Sebab tak akhbirni ya Rasulullah. Cubo-cubo royak caro. Afsyus salam bainakum. Mu seba sale. Ni tabligh, ni tahrikul iman, ni kerjo dakwah duk jale tue-tue. Lamo kito putuh deh. Beberapo bule lepah yang cerito berlaku tempat kito. Buke tempat kito, seluruh dunio. Hari ni Allah bagi kemudahe semula tue-tue. Geraklah. Salam, kalam, ta'am. Deh, di mano tempat kito gi seba salam, kecek yang baik, lemoh lembut. Hanyo kecek agamo, buat majlis ime di masjid, dale rumoh kito jugo deh. Denge anok isteri ni, kalu dale usul kito ni panggil taklim rumoh. Taklim rumoh ni panggil buat majlis ime, nok wi timbul kasih saye, anok denge agamo, isteri denge agamo. Lepah tu di kapong kito, sute kapong ni nok buat mace mano? Ziaroh dale kapong, muzakarah di masjid seminggu sekali. Lepah ore tino tak dok. Ore tino kumpul jugo satu tempat yang lindung, tempat molek lah. Buleh jago amanah, ore tino mari, muslimah, anok daro gapo mari, beripun satu tempat, ado baco hadis Nabi, buat majlis ime jugo. Muzakarah ime, kecek ime sebule sekali, ado targhib bagi wanito dale kapong. Ni ore kasih saye. Nok buat mace mano ore tino wanito tempat kito selamat, nok buat mace mano wi วัยรุ่น semuo tempat kito selamat, nok buat mace mano jire kito selamat. Inilah amale dale dakwatut tabligh ataupun tahrikul iman sayo duk kecek. Syekh Ilyas garih-garih buat tertib wasilah wi kito ni untuk belajar ni lah. Jago ime kito, wi zohirnyo gambar ime, caro ime, wi bersih ime, wi sempurno ime. Bersih ime ni maknonyo keikhlase kito tu. Hok ning tak leh royak ko ore. Allah yang tahu. Keno latih sokmo. Kito buat gapo dale kapong, ziaroh ore ko, bagi tulung sapo ko, anok yatim ko, hati kito tu tok sokmo kerano Allah. Deh, perhipune kito male ni pun tak dok gapo, kito nok sempurnokan ime kito. Nok wi hidup amale masjid, nok wi hidup dale kapong amale ziaroh. Deh, ulama kandok nok wi ore kecek, semuo hari ni nok wi kecek bendo ni. Sebab lamo kito putuh dekat setahun. Maso วิกฤต hok lepah, kade-kade dale rumoh hok ado, hok lain dale kapong habih. Setengoh-setengoh tepak. Alhamdulillah, hari ni Allah Taala buko, sayo nok tazkir hok tu yang male ni nok mitok deh. Kito kembali semula, sucinyo ime kito deh. Wi tubik kelimoh kito ado doh, gambar wi tubik, yakni Muhammad Rasulullah. Caro-caro ime, gambar wi tubik semaye berjemaoh. Anok-anok mudo kito bawok pado masjid, anok-anok daro semaye dale rumoh awal waktu. Ore tino semuo semaye awal waktu. Ni gambar-gambar ore berime. ภาพลักษณ์ ore panggil, นิชาน, tando dio. Pah tu perjalane kito keno betul berabih. Anok-anok mudo dale kapung kito wi betul kane belako. Jale ore berime. Jange turut nafsu sete. Buat majlis ilmiah, ado ore mengajar ko, maktab ko, dari kapung kito ado mengaji Quran, mengaji. Mano ilmu? Menuntut ilmu keno belajar. Jange duk kato kok ore dakwah sajo tok mengaji ore dakwah. Sapo kato dakwah tok mengaji? Kito duk tengok ore hok baru-baru keluar gi ambik dio kutik mari. Kito duk tengok hok tu. Cubo ambik pegu ore hok tok mengaji, samo-samo tok mengaji, duk wak kijo sekali. Hok ni latih wi maso untuk agamo, hok ni dok langsung. Apo bezo dale tu? Bab baco Al-Quran, bab semaye, rukun fi'li, qalbi, qauli. Ore hok latih sokmo-sokmo 3 hari, 40 hari, yo ado perubahe. Oh, duk ngaji hok tu sokmo dio, ngaji fadail, masail keno ngaji ratik. Sapo lare? Dale dakwah tak dok lare masail, hari nu tak dok baco kitab ah. Gi mano-mano baye puak dio ni. Kalu buko kitab Fadail Amal, hadis namo dhaif katik, sahih katik, cerito tak tahu mari mano lah tu, cerito ulama, cerito gapo. Tue-tue pehe lah. Masail tak leh ambik dhaif. Ni wak cerito donge tak leh, tapi fadail tak apo. Perkatae Imam Nawawi untuk targhib ore, fadail lah, fadail. Fadilat ni, dhaif pun tak apo. Tak saloh. Hadis dhaif, sapo duk kato hadis pelesu, ore ni tanggungjawab. Dhaif ni pehe dok? Sakut pauk ngan gapo? Sakut pauk ngan riwayat. Di sisi Allah tak leh tahu, hari ni riwayat yo. Riwayat ni dhaif. Ha tu, taro tu yo. Sebab apabilo sakut pauk ngan riwayat dhaif, nok ambik wak tubik hukum tak leh. Ambik hadis dhaif wak fatwa tak leh, wak tubik hukum tak leh. Tapi fadilat buleh. Sapo kato saloh? Sapo kato ambik hadis dhaif royak targhib ore, fadilat ore hare? Sapo kato? Imam Nawawi kato buleh. Sebab tu hari ni kito wi fadilat, beraso kato nok buat, pah nok wak tak panda, dok ke nok wak ngan jahil. Keno gi tadoh dah lah. Tanyo alim dale kapung, tanyo ulama kapung kito. Kalu budok-budok ata gi mengaji, kah tuo doh nok mengaji tak leh, belajarlah satu demi satu. Sahabat ngaji janggut putih rambut ubai doh, jadi hafiz, jadi alim. Dio belajar. Buke keduk, tak apo doh aku nok tobat tinggal hok dulu, pakat keduk ribo tange tak belajar, tak leh. Keno belajar. Belajar caro mano? Ni kito duk belajar ni. Di masjid kito ado alim, tanyo dio. Nok buat gapo jange buat keputuse sendiri, jange gaduh. Tak apo, asal buat tak leh. Allah tak terimo kalu buat ngan jahil. Asal buat rajin dio ni semaye Isyraq. Pukul, apo ni, pukul 6 katolah subuh tak habih lagi, rajin telajak semaye sunat. Ah, tak keno. Kito keno belajar. Nok wak macam mano tu? Sebab tu kehendok Syekh Ilyas ni, kijo dakwah kito ni, ni bab sifat yang keenam, mujahadah. Dale dakwah ni, hok mulo-mulo tubik lah kapung, ado macam mano ore tubik, tubik. Tapi kehendok aku, Syekh Ilyas kato, dale jemaah dakwah ni, ku nok duo ore wi ado. Satu alim, duo hafiz. Kalu nok beratur bejale ni, ku nok tok alim depe, tok hafiz belake. Tengoh tu mari ya. Hok mato meroh, mato kerah, hok air liur titik tu. Mari duk tengoh tu. Alim betul masail, hafiz qari betul bacoe. Pah tu wi fadilat, puak ni rajin nok buat, nok buat gapo, nok ngaji Quran, nok baco, nok semaye. Ha, tanyo hok ni. Ha, nok betul amale, soh batal, semo cuci, hare halal. Ni alim. Tu kehendok Ilyas. Tapi ibtida yang mari ngan tak panda belako. Sepak kito lah. Ore duk beci buku tu dulu mari ngan tak panda belako, tapi dio tak napok ibtida ngan intiha. Duk kaca tengok gambar tu. Tengok katik lah intiha hafiz berapo ratuh ribu tepak kito sekoloh, hafiz berapo ribu sekoloh. Khate Bukhari berapo tepak. Ore ingat hadis, ribu-ribu hadis, berapo-berapo tepak kito. Dengan 10 suroh, dengan fadail amal. Napok lekeh-lekeh hadis dhaif cerito. Sayo tak nafi, ado dhaif dale tu. Ado cerito-cerito alim ulama dulu, hal semaye, hal ambik air semaye. Buke hadis, cerito-cerito alim ulama. Tapi dengan cerito-cerito ni, ore belajar semaye, ore kasih pado semaye. Sebab apo sayo kato ambik belako mato meroh, mato kerah? Sayo biaso bawok jemaoh hok air liur belenyo, belenyo. Ayoh dio bui, Maulana tulonglah ambik lah, gi tak pok sore ni. Seroh ke dakwah. Napok dakwah pak ubak ore gilo. Ambik gi titik telupo, terosak telupo bek duit. 40 hari, alhamdulillah. Duk le tak lain, buat halqah gerok semaye, bagi semaye, kok betul tak betul bawa. Sikit, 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 alhamdulillah. Sapa wak kelik ore tuo peluk titik air mato. Sapa buleh ngaji pondok. Ha tu. Suruh gi ngaji tok seh, alio yak belenjo pondok mano nok terimo, tapi dakwah terimo. Mato yak kaca tengok ke guru ke babo piyo nok terimo, pondok mano nok terimo ore alio betitik, tapi dakwah terimo. Meme lah keno ore kato dakwah jahil. Sungguh tak reti gapo kalu dengar ulama awuso kito baye. Hok mulo-mulo tazkiyah dulu. Mayak yo dengar fadilat. Fadilat semaye saf pertamo buleh pahalo gitu. Prok gi duk saf pertamo. Bak ore takbir prok, yo takbir selalu lah. Takbiratul ula. Bak tok ime takbir yang keduo, prok dio rukuk. Mayak-mayak. Ha, tu dio dakwah. Taro ni hemo dakwah. Ha, nak wak mano? Tok soh kato nok semaye mayak, tekoh yo belum keluar. Limo waktu tak tepuh. Jemaah dakwah tabligh bawa dio gi duk ajar fadilat, fadilat. Dio tengoh-tengoh duk belajar baru. Mah ore mati le kapung. Oh, selalu saf pertamo dio. Jago takbiratul ula tak tinggal ngan tok ime, tok ime Allah, Allah. Yang keduo sujud dio, rukuk. Salah dak salah dio. Tapi akhir dio jadi gapo? Yo berubah sikit demi sikit. Sebab tu tuan-tuan, sayo kecek ni sebenar tak nok kecek dah, cerito 40 tahun dulu. Tapi lo ni ado lagi. Mai duk kecek hadis dhaif sahih, ado lagi. Kecek buku po, ore tak semaye tahu berapo ribu ore lagi tempat kito ni. Ore tino duk dedoh aurat tahu berapo ratuh ore lagi le kapung. Maaf ni kalu tepuh ngan adik-beradik kito, adik-beradik sayo belako. Sayo tak biaso kato, sayo tak biaso hino. Ore duk main TikTok, sayo tak biaso comti. Ore duk main gapo, kaya mabuk sayo bawa gi keluar. Adik-beradik sayo, Allah akan tanyo, mu buleh gapo, mu dok ilmu, mu reti, mu panda, mu jadi asbab kebaike gapo katik. Ke mu panda kato yo. Kato ke วัยรุ่น tu jahak, วัยรุ่น ni karuk, pemimpin tu karuk, pemimpin ni jahak, ore kayo tak keluar zakat, ore kayo ni bakhil. Panda kato yo. Asbab kebaike mu biaso gerok apo perkaro? Kamu panda mu guno hikmat lah, wi วัยรุ่น buleh mari semaye. Guno hikmat lah, wi ore kayo tu tobat keluar wak zakat, keluar zakat gi haji. Mu panda mu guno lah, wi ore tino tutup aurat le kapung. Buke tunjuk kato pok dio tak ajar, pero tak panda, TikTok, asal tino geletik gelenya. Buke caro tu. Nabi sallallahu alaihi wasallam, ore nok masuk Islam, royak kato tok seh semaye, Nabi kato tak apo, mari dulu. Ucap kelimoh duk ngan aku, 3 hari Nabi kurung le sejik. Lepah ado 3 hari Nabi kato kelik mu. Ya Rasulullah, ambo tak kelik selagi tak ajar semuo Islam. Mulo royak kato Islam terimo tok seh semaye. Nabi kato tak apo, mari duduk. Tengok le kitab Hayatus Sahabah. Hikmat Nabi dapat jahiliah tukar radiyah. Sebab tu dakwah yang sebenar kasih saye. Kasih saye itulah dakwah. Kasih saye ngan วัยรุ่น, kasih saye ngan ore kapung, kasih saye. Yo dakwah duk le tu doh. Kalu dakwah tak kasih saye, fatwa ore, berciruk ore. Ni buke dakwah, ni khianat. Dakwah adalah akhlak. Akhlak itulah dakwah. Akhlak ngan ore, maaf ko ore. Nabi maaf ko ore Yahudi duk kato tak bayar hute, tak bayar hute. Nabi kato belah lah. Bayar dah, apo bayar pulok, apo salahnyo? Suruh sahabat bayar. Buat nok sahabat nok bayar tu je. Ore Yahudi kato, "Asyhadu an la ilaha illallah. Benar, aku tahu sifat muko Nabi dah, tapi akhlak sehari ku tak napok. Hari ni ku nok cek yang kato tak bayar, ku nok tengok taro mano Muhammad, Muhammad hok akhlak comel." Dengan maaf Nabi, ore Yahudi masuk Islam. Ni akhlak. Kalu kito dakwah, tak maaf ko ore, duk dende, masih kato ko ore, tak ado akhlak, buke dakwah. Dakwah akhlak, akhlak tu dakwah doh. Keluar tu wasilah. Duk kapung tak ado keluar, tapi akhlak comel, ore kene ke dio ni, kecek ngan dio, ore suko mari masjid, tu dakwah. Duk ngan dio tengok muko dio ingat akhirat, raso nok wak baik, raso malu, tu dakwah. Akhlak adalah dakwah, dakwah adalah akhlak, maaf adalah dakwah, dakwah adalah maaf ko ore. Buke dende, buke supoh, buke fatwa. Kito belajar mano keluar 4 bule jadi mufti tu, fatwa ore habih tak soh semaye lah, hare lah, bid'ah sesat dah lah. Buke dakwah 4 bule, 4 bule wasilah, 3 hari wasilah, limo amal wasilah. Hok sungguh nok yakin denge Allah, hidup kito caro Nabi, semaye kito kamil akmal, ilmu pehe kehendak Allah, kehendak Rasul, hati kito takluk denge Allah, hati kito kasih saye samo saudaro, amale kito bersih ikhlas kerano Allah, dan kito sedio setiap maso denge agamo Allah. Agamo rusak mano kito nok gi tapung, agamo rusak mano nok pado kito labbaik ya Rasulullah. Pengorbane yang ado pado sahabat, hok kato labbaik ya Rasulullah, tu mujahadah pado sahabat, tu dakwah. Kito nok hok ni tue-tue. Walaupun kito sepenuh doh, yo buke sepenuh belako dale dunio ni. Maso Nabi, maso sahabat Umar, Usman, Ali, tigo suku yo pun memerintah. Takdok kato kamil. Takdok maso Nabi, maso sahabat, maso apo ni khalifah yang mano komplit. Hok maju sekali, tigo suku dunio pun memerintah Islam. Lepah tu hok tu lebih lagi. Tanggungjawab tu, Allah wi tanggungjawab. Supo tu hari ni, Allah bagi ilmu kito, Allah bagi kito jago masjid, Allah buleh wak ibadat. Yo ado lagi ore-ore hok mano tok mari masjid. Tugas sapo? Tugas sayo dan tugas kamu. Sebab tu pakat niat belako, insya-Allah. Buat nge kasih saye tue-tue, jange gaduh kato geno tok supo ni, geno gitu, jange gaduh. Betul so yo kito caro Nabi, perintah Allah caro Nabi. Selagi tok khilaf nge perintah Allah caro Nabi, buko wi luah. Syekh Zakaria tulih siap lah kitab ni. Kalu baco wi diacak sikit tengok molek tue-tue. Yo buko peluah kito duk sepik yo tengok ore tok dakwah belako. Kito yo dakwah berkeluar, ore lain tok keluar. Muazzin dakwah. Dio ni takdok gi mano. Saidina Umar royak sendiri, kalu ku tok jadi khalifah, ku nok jadi muazzin, nok duk di masjid. Ore be 12 tahun masuk syurgo, Nabi kato. Geno duk kato ore tok keluar tok masuk syurgo. Alim hok duk tulih kitab tu, juhud dio tu. Tu dakwah, dakwah nge hujung kale. Tulih fatwa, tulih tafsir, tulih gapo, tulih ilmu-ilmu yang kito buleh belajar. Tu dakwah. Ore hok tok leh duk kapung kelik, duk jago agamo, kalu maso sahabat nu, duk di Jordan, duk di Urdun nu, kubur duk di Jordan nu, tu dakwah. Pege pede, pege bajok, pege pisau maso sahabat nu, yang jago agamo tu pendakwah. Sebab tu hari ni kito duk buat wasilah tue-tue. Kalu berdakwah duk benci kok ore, buke dakwah. Kalu dakwah duk dende, buke dakwah. Kalu dakwah rusak akhlak, buke dakwah. Pun nok wi sepenuh Syekh Ilyas buat tertib keluar, bek ki, mujahadah, islah diri, usaho jadi asbab hidayah. Nok gi keluar 3 hari, ore bayo hidayah, sayo duk berjale banyok negeri, hidayah setiap negeri kecek hok ni. Islah diri nah, bek ki diri nah. Gi di Pakistan kato, bek ki diri nah, islah diri. Mu gi keluar ni islah. Gi di India, ore India kato islah. Weh, bilo nok sebenar duk bek ki sokmo? Kito tok sebenar. Hok sebenar Nabi dan sahabat. Sebab tu hari ni tue-tue niat belajar sokmo. Sapa bilo, sapa mati. Dakwah ni belajar, satu wasilah untuk belajar ime, belajar yakin, belajar sunnah Nabi. Kito keno belajar sapa mati. Hok Allah kato, "Aminu kama amanan nas." Berimelah kamu. Ya ayyuhallazina amanu aminu. Ore berime, belajar ime. Taro mano? Aminu kama amanan nas. Sahabat nu kama amanan nas. Sapo tepuk dado tek ore kapung ni, aku supo Abu Bakar, aku supo Umar? Takdok. Sayo yakin kato takdok ore mengaku kato supo sahabat. Pah Allah suruh kama amanan nas. Makno maksud di sini, kito keno belajar sapa mati, usaho sapa mati, wak gah sokmo dale kapung buat ah. Walaupun ore habih dale kapung mari sejik, jale. Amale ni amale islah kito, amale silaturahmi, buke amale mengajok ore semaye. Buat taklim, ore dengar belako doh. Buat situ, amale ni amale nur. Kalamullah, kalamur Rasul nok wi masuk dale hati, dale telingo kito, wi cahayo dale hati. Buke kato, oh, amale ni untuk ore dakwah, ore tok dakwah dok, ore berime semuo keno usaho, keno tarik. Sebab tu niat belako deh, sayo duk dale, apo ni, dale kerijo ni berapo hari baru yo. Duk dale belajar ni. Tapi seroh diri lah, seroh diri ke markaz, seroh diri ke mesyuarat lah. Caro mano nok buat, seroh duk belajar betul tok betul tu, Allah yang tahu. Sebab tu kecek pe sayo ni mungkin ado silap, ado tok betul. Tue-tue tapih ambik molek deh. Selagi mano tok betul nge kehendok Allah, kehendok Rasul, tok betul nge hadis Quran, jange pakai. Kade-kade tubik nge nafsu, kecek cerito tu, cerito ni. Hanyo male ni suruh ambik hok kehendok Allah, kehendok Rasul. Perintah Allah, caro Nabi. Hadis dan Al-Quran sajo yo agamo. Luar pado tu, dio panggil tambahe masuk dale semangat jadi asbab. Hok kait denge agamo keno doh, dio kato hadis Quran, hadis Quran ni. Caro Nabi nge perintah Allah tu yo agamo. Luar pado tu buke. Lepah tu hikmat nok gi pado agamo tu. Mace-mace ore buat deh. Ha, kito jange nafi hok ore. Perbuate tu. Hikmat tu masuk dale akhlak. Akhlak jugo agamo. Sayo sebut limo perkaro. Imaniyat, ibadat, muamalat, muasyarah, akhlak. Sebab tu tue-tue hari ni maksud sayo royak, nok buko wi luah, jange sepik tu yo. Peluah tue-tue ngan sapo, ngan วัยรุ่น, ngan pemimpin, ngan adik-beradik, ngan ore kapung, ngan keluargo, anok, isteri, peluah rahmat Tuhe, tinggi peluahnyo syurgo Allah. Lepah tu bawo denge kasih saye. Saloh silap pakak maah, tok betul pakak baiki. Ulama ado, jange fatwa sendiri. Rujuk pado ulama. Ulama yang mahir perkaro yang tertentu. Bab dakwah ni ke, bab tabligh, ado ulama tabligh. Hok yo mahir, wi maso hok yo gerbe. Hok alim sungguh lah. Berapak ngan dio, tanyo dio masail. Tanyo dio masalah. Bab fadilat ni baco sendiri tak apo. Baco untuk gemah hati kito, wi rajin, raso nok, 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 nok tu. Bo nok buat caro bek mano? Berapak ngan alim ulama hok mahir. Jange tanyo rato ore samo-samo tok reti, tok leh. Ado pesen ore gaduh royak ngan mudoh-mudoh tok tahu sahabat. Hok yo takut tigo perkaro. Jadi pemeretoh atah ore Islam, jago harto anok yatim, fatwa hukum agamo. Sahabat takut. Sayo baco dale kitab Syekh Yusuf. Gaduh-gaduh nok royak ore tanyo, ore jawab selalu, sahabat dok. Maso sahabat, kade-kade tabi'in duk sekali, sahabat kato tanyo dio lah, sebab dio mahir dari segi ilmu fiqh. Sahabat tu darjat tinggi doh. Hasan Basri maso tu de lagi. Kalu nok gapo tanyo Hasan Basri. Buku gapo tok berani nok fatwa. Pah kito jange gaduh tu deh. Hari ni jange gaduh. Dengar cerito gapo, ore kecek gapo, ambik tapih. Tanyo ulama yang tertentu, hok mahir sungguh. Jange dengar ambik fatwa, dengar ambik pakai. Sepo sayo jugo duk kecek, jange pakai semuo. Gi betul molek, tanyo alim, tanyo ulama. Kalu betul ngan hadis Quran sayo kecek, pakai. Kalu tok betul, nasihat sayo katik, betul sayo katik. Sebab hari ni sayo belum tentu. Sayo duk kecek sokmo. Kalu silap sayo, sayo lebih dahsyat pado kamu lagi. Sebab sayo ore kecek, hok Nabi kato ore kecek ni lah mulo-mulo Allah tende di akhirat. Kalu kecek sajo untuk nok sedap mulut royak ko ore, untuk nok royak ko ore, kato mu reti, mu panda, mu tahu, untuk nok kato ko ore. Hok ni lah mulo-mulo sekali Allah peretoh malaikat suruh tende, wal iyazubillah. Sebab tu hari ni kito pakat ประคอง ni, pemudo, วัยรุ่น, pemimpin tulung hari ni. Alhamdulillah sayo jupo denge นายก, denge pemeretoh, denge tok mene, denge tok nebe, denge gapo, pakat ประคอง วัยรุ่น pak kito, pakat pimpin kapung kito, wilayah kito, negeri kito dan umat ini. Kito buat sekadar mano hok kito buleh buat dulu deh. Dale kapung kito, jago kapung kito. Dan kito gerokkan kapung, wilayah, negeri. Bahkan kito niat ni seluruh dunio. Sikit lagi akan buko-buko ke kito niat. Sayo nok tazkir bele-bele ni. Tepak 1 bule 3 ni ado jo. Tapi buke ทางการ royak wi tahu. Doa supayo selamat, wi Allah Taala buko kemudahe. Buke ทางการ hok markaz royak suruh gi dok. Tapi royak kato negeri luar buko wak jo tahun ni. Makno tak dok gapo doh lo ni lah, kito tepak kito ni kito gerok kijo cepat-cepat lah. Maksud jo ni yo betul jemaah, ado jemaah hata mari, tepak kito sejik tak dok nok masuk, tepak kito yang ไม่พร้อม siap. Jemaah nok duk mano? Tepak demo ni sekali tazkir 1,000, 2,000 jemaah, ado 5,000 jemaah 4 bule. Hata seluruh berato dale dunio. Negeri mano hok buleh masuk, yo hata mari. Sebab tu sayo royak kato 1 sapa 6 bule 3, bule Mina. Dio ado jo ijtimak di Raiwind. Ijtimak ore lamo. Mungkin kalu negeri kito buko bilo jemaah sapa, sayo harap lah masjid-masjid tepak kito ni tulung sapa pado tok ime katik deh. Lepah tu gi kecek ngan tok nebe tepak te, tok ime. Taro mano doh masjid kito buleh terimo ke dok jemaah luar negeri. Wak siap pai cepat-cepat deh, supayo rahmat nok turun deh. Kade-kade ulama mari, buke kato awam biaso serupo kito. Kade-kade alim ulama, syekhul hadis, hok ingat hadis ribu-ribu hadis, mari tepak kito. Hok luar negeri ni ado alim, ado ulama. Sebab tu mede untuk terimo ni, lo ni puak kito deh, gerok dale kapung, buko masjid, taklim minggu wanito, taklim rumoh wi kemah. Apabilo ado ทางการ baru gagoh untuk terimo. Semuo niat belako insya-Allah. Mugo-mugo kecek pe sayo ni panje lebih kek doh ni, sebab sayo mari jauh ni, setiap gi jauh sayo kecek wi panje sikit. Sebab mari jauh doh, kalu kecek pendek-pendek jadi tok habih. Nok mari bilo tok tahu, doa lah supayo Allah terimo kecek pe sayo, terimo kamu semuo yang dengar, tadoh dengar. Sayo nok tupe jugo majlis kamu male ni, masya-Allah, ado ore lamo, ado ผู้นำ, ado budok hafiz, alim bersamo sayo ni, tulung tadoh tange, amin bersamo sayo insya-Allah. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم لك الحمد كما أنت أهله، وصل على محمد كما أنت أهله، فافعل بنا كما أنت أهله، إنك أهل التقوى وأهل المغفرة. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. Ya Allah, ya Tuhan kami, jadilah perhimpunan majmuk kami malam ni asbab maghfirah pertama kali, maghfirah ampunlah pada kami dan pendengar semua, ya Allah. Segala dosa hok mu tahu, ya Allah, walaupun malaikat tulih doh, mu maaf, mu sapuh, hingga kata malaikat pun lupa di akhirat nanti. Oh Allah, kami banyak sangat, jok di balik sampai sekare kalu tambung depe ni, ya Allah, banyok sangak dose kami. Tapi aku harak, ya Allah, denge Rahim, Karim, Hannan, Mannan, Ghaffar, Jabbar, maahlah pade kami, ya Allah. Aku tahu azab pun, mu azab mu tok labo pun, mu maah mu tok rugi, ya Allah. Maah pade kami, maah pade pemudo wilayoh kami semuo, ya Allah. Maah pade pemimpin kami semuo, maah pade wanito muslimah semuo, ya Allah. Meme ado saloh bab perdoh, meme pentadbire jugo ado silak, meme ayoh ibu ado lepah nge anok keluargo. Oh Allah, kesilape meme ado belako. Kullu bani Adam khatta'un wa khairul khatta'ina at-tawwabun. Ya Allah, kami nok taubat doh ni, duk gerok ni, ya Allah. Beri pun setiak beri pun kami nok istighfar, kami nok mitok keampune daripado Engkau, ya Allah. Maah kepade kami dan maah semuo adik-beradik kami, ya Allah. Seperti mano Nabi mitok doa jugo, Allahummaghfir li qaumi fa innahum la ya'lamun. Ya Allah, maah jugo ore kapung aku, ya Allah. Aku nok paka doa Nabi, doa maah ko aku, maah ore kapung aku semuo, maah saing aku, adik-beradik, sepupu, anok, isteri, keluargo, ayoh ibu, saing jire, ore tepi rumoh, wairun, pemudo, muslimin, muslimat. Oh Allah, jange mati sore pun adik-beradik kami dale keadae berdoso walaupun besar zarah. Aku takuk doso keno basuh, keno baka nge api nerako di akhirat nanti, ya Allah. Mugo-mugo selamatlah anok mudo dale wikrit dale dunio sekare ni, ya Allah. Hari ni nok celek mato mano selamat takdok, ya Allah. Aku nok jakoh kaki hadak ke mano nok wi selamat takdok, ya Allah. Apokoh lagi anok aku baru duk besar, ya Allah. Kalu dunio duk jadi gini, ya Allah, gapo nok jadi, ya Allah. Hari ni maksiat doh mengatasi, ya Allah. Dale masjid pun doh masuk maksiat, dale rumoh doh masuk maksiat. Oh Allah, oh Allah, aku nok duk mano, aku nok celek mano, anok aku tengoh duk besar, bahke anok daro, ya Allah. Aku takuk hok Nabi aku bagi tahu, alamat kiamat ko dekak, ko rapak, ko sapa, anok-anok jate doh hormat ke saing lebih pado pok, anok tino wak hambo denge mok, ya Allah. Doh berlaku doh le wilayoh aku, doh berlaku doh le keluargo, doh berlaku doh dale kapung aku, oh Allah. Kesie belah pado zame aku hok jauh nge Nabi ribu tahun ni. Kesie belah pado ibu bapok, ya Allah. Jange lagi menyebabke anok-anok mereko buak wi sakik hati. Kesie belah pado zame kami, pade ya Allah, jange wi ado isteri-isteri yang derako. Pade wi adolah, ya Allah, suami yang zalim. Pade wi adolah pemimpin yang zalim. Oh Allah, oh Allah. Dulu ado ore zina, dulu ado ore minum arok, tapi maso Nabi, dio cari jale dapak tobat, dapak maah hinggo maso hidup lagi, ya Allah. Sore budok yang kerah lidoh nok mucak tok leh, Nabi ugut mok dio suruh maah jo. Nok baka atah dunio mok dio maah selalu. Oh Allah, hari ni mok takdok nok maroh, tapi denge nafsu kade-kade anok tu kasa sangak. Dio maroh, dio mengepek, ya Allah. Gerok hati ibu semuo buleh maah pado anok, ya Allah. Gerok hati suami semuo buleh maah pado isteri. Gerok hati ulama, alim, guru semuo buleh maah pado anok murid. Gerok hati semuo anok-anok murid buleh mitok maah. Gerok hati isteri buleh mitok maah nge suami. Gerok hati anok-anok buleh mitok maah dan istighfar dan tobat denge Engkau, ya Allah. Ya Allah, ya Allah, tange sapo duk takdok hok mu kene, aku cema, aku ore doso, aku ore jahil. Aku tupe sore borong berapi hok amin mereko ini, ya Allah. Hari ni mu kupu aku dale masjid, akhirat kupu pulok bawoh naunge arasy Engkau, ya Allah. Hari ni mu becek aku nge anok isteri tok de maso, takpo kerano agamo. Tapi akhirat esok jange becek aku lagi, ya Allah. Jange asing aku, anok isteri, ayoh ibu bapok dale Jannatul Firdaus. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. آمين، آمين، آمين. برحمتك يا أرحم الراحمين.